Eiho India gamsunga um Nohkalikai Fall hi Meghalaya State Cherrapunji kom a um ahin, numei khat hi waterfall a chun ana kithat in, akithana mun hi tuni chan in agimnei den tan ahi. Hiti tobang a atah a ana so ho hihen, thil kidang dang ho chule thusim tahtah ho nahet nom a nangai jing theina dingin, subscribe bol lou lai hon bol u hitin, like, share chule comment jong ana bol cheh dingin athah tah in ikitem kit un ahi. Hiche waterfall hi India gamsung a dinga tallest plunge waterfall khat ahin, chule vet dingin jong ahoi lheh jeng in, ave dingin jong anisih in mi ache jingna mun khat chu ahi. 1115 feet, 340 meter a sanga ahin, East Khasi Hill, Meghalaya State, Cherrapunji khopi toh kinaija um waterfall minthang tah khat chu ahi. Hiche waterfall hi i ahung ti le Nohkalikai Fall hung kisa aham, ahung kisa pat dan le ahung gimneina thu chule numeinu chu iti kithat jeng ahidem. A story hi lungset umtah khat ahin ahi. Hiche waterfall kom a hin thinglhang kho neocha khat hi ana um in, Kalikai kiti cha khat nei panpan nu hi toh, ajipa le achanu toh hin genthei tah in ana khosa lhon in ahi. Kalikai kiti nu hin achanu chu alungset lheh jeng in, huimut ding cha jong ana phal pon ahi. Genthei hahsa thinglhang a cheng ahi lhon jeh u chun, ajipa hin thinglhang na ho ana tong in, hiti chun genthei tah in ana khosa uvin ahi. Hinla gentheina khat agenthei vang uvin, amaho insung chu kipah tah in ana cheng khom kit lhon in ahi. Hinla nikhat hi ajipa hi vangset jeh in ahung thi kha tan ahile, ajinu Kalikai le achanu chu agentheina chung uvin nasatah in hahsatna anu cha lhon chun ana toh be kit lhon tan ahi. Ajipan athisan phat a chun anu cha lhon in neh ding jong anei ji lhon pon, angol tobang in ana um jeng tan ahi. Alangkhat a na toh ding ati jongle achanu chu ana dalha kit nom ji pon, hiti chun an neh ji tui don ji helou khop in ajipa pul chu ana douvin ahi. Phat chomkhat jouvin aman jong achanu le ama masang ding gelna jeh in pasal dang khat toh ahung kingaijin, ahung kicheng lhon tan ahi. Ajipa chun achanu chu ana lungset pon, ana theida lheh jeng in ahi. Hinla anu Kalikai in vang achanu chu ana lungset in, amel mu louvin ana um thei ji pon ahi. Hitia chu achanu bou aboipi a phat seh a aum ji jeh chun, ajipa chun ana sei ji in, ana lunghang ji lheh in ahi. Kei nei khohsah poi, don le dai jin jong nei nei kha poi, khohsah gel pha in jong nei nei kha poi tin ana lunghang ji lheh in ahi. Aman jong nikhat hi ajinu Kalikai umlou kah natong a ache kah ahin, achanu khohe phalouva leitol a kichem chu ana kouvin, aman jong lungsetna beihel in achanu chu ana thatdoh tan ahi. Atha a asemang le avuimang jong hilouvin, atahsa ho chu achen bongbong in, agu le alu le hon theilou se chu ana sep mangin, aphe ho chu me dingin abol in, hoitah in same bangin ahon in, phatechan ajinu neh ding a chun ana gontuh peh in ahi. Natong a che Kalikai jong gim le chol tah in ahung vailhung tan, aman jong imadang sei masa louvin achanu ma chu amu lou toh chun ahile, achanu chu ana dong in ahi. Hinla natong ahi jeh chun an neh kal chu angal lel in, an nehna lang chu adel tho tan ahi. Ajipan jong in maiya akichem uve tin ana donbut in ahi. Hiche phat chun anatohna alel toh agilkel toh chun bu le me chu aga vet le same ahisah jeh chun Agilkel petma ahi jeh chun, alungset le angailut pen le akhoto pen achanu tahsa chu hephalouvin tuitah in anen, abona chun anechai tan ahi. Kajipan same eina honpeh jeng vang hi kipah aum lheh e. An kivaseh ta, same chimsehna kine, tun kova neh kit ding ahi jenge tin aseijin ahi. Amaho jong hi eiho lang banga hin kum kova neh hi an neh chaija achepiu khat ahin ahi. Hitichun Kalikai in jong kova chu neh ding tin, aman jong khohephalouva kipah tah chun kum kova akoi jinau basket chu aga lan ahile, amaiso chu ajat chom tan ahi. Akipana jouse chu amanggam jeng tan ahi. Basket sunga chun achanu khut chu ahin mudoh tan ahi. Ama jong apeng jah jeng tan, khohephalouva kacha tahsa kaneh jeng hi tin akap in alolsung asohlut in angol bangin aum jeng tan ahi. Hitichun apohnat val behseh jeh chun Kalikai jong lungthim lunggel ji helouvin, ama jong achainan alunggel po jou louvin waterfall umna langa chun ahung lhaijin, ama jong ana kichom lha tan ahi. Hiche kipatna chun waterfall chu Nohkalikai Fall tin ahin seipat u ahi. Nohkalikai kiti hi Khasi pao ahin, Jump of Kalikai kitina ahi. Akoma umho local mihon aseinauva chun, numei khat pengin hi akija jinge, adeh in jan ahile apengin akiha ja dehset e tin ana seijun ahi. Chule tourist a che ji ho odd number ho chu ahung kile lang teng uleh even number in ahung kile teitei jiuve tin jong ana seijun ahi. Angaihon ipi lunggel inei jiuvam, thusim a kon chun tuni a dingin chan hin ana chai jiu hitin, aban video hung kit kahsen ibonchauvin mangpha.